Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз. Цыбыртӕн абон эфиры. Арӕзтады министрад хатдзӕгтӕ сарӕзта 2018 азӕн. Зӕгъойты Эдуард хыгъд радта хицауады сӕрдар Пухаты Эрикӕн. Кусынӕн ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕртӕ уыдзӕн ног гуырӕн хӕдзары. Объект эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ацы аз. Ӕхсӕнадон палатӕйы тымбыл фынджы фарсмӕ дзырд цыд хъӕбӕр цардуагон быроны полигоны арӕзтадыл. Президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты фӕдыл комитеты сӕрдар Джиголаты Хасанӕн йӕ райгуырдыл 60 азы цы хӕсты цытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, куысты рӕстӕджы Джиголаты Хасан йӕхи равдыста хорз къухдариуӕггӕнӕг ӕмӕ йӕ куыстыл иузӕрдион чи у, ахӕм адӕймагӕй. Ӕмӕ загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ дарддӕры ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Бибылты Анатолий ма йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артисткӕ, не мбӕстаг Джиоты Вероникӕйӕн дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, Ирыстоны кадджын чызджы вокалон курдиатӕн стыр аргъ кӕнынц дунейы милуангай аивадуарзджытӕ ӕмӕ загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ аивадон ӕнтыстытӕ. Ныр та ӕндӕр темӕтӕм. Ивгъуыд азы бакӕнгӕ куысты фӕдыл хицауады сӕрдар Пухаты Эрикӕн хыгъд радта арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард. Уый радзырдта 2008 азы цы объекттӕ арӕзт ӕрцыд, уыдон тыххӕй. Афтӕ ма радзырдта, ацы аз ма планы цы объектты арӕзтад ис, уыдон фӕдыл дӕр. Уӕрӕхдӕрӕй Тедеты Розӕйы репортажы. Арӕзтады министрад хицауады сӕрдармӕ бавдыста 2008 азы бакӕнгӕ куысты тыххӕй хыгъд. Куыд банысан ӕрцыд, афтӕмӕй ацӕугӕ аз стыр хъусдард здӕхт ӕрцыд инвестицион программӕ сыххӕст кӕнынмӕ, кӕцымӕ хаст ӕрцыд бирӕ социалон объектты арӕзтад. Ацы программӕйы фӕлгӕтты министрад куыста 33 объектыл. Арӕзтадон-монтажгӕнӕн куыстытӕ конд цыдысты, йӕ арӕзтад иннӕ азмӕ рахаст кӕмӕн ӕрцыд, ахӕм 81 та ног капиталон арӕзтады объекты. Уымӕй уӕлдай ма куыст цыдис медицинон уагдӕттӕ ӕмӕ цифрӕйон телеуынынады хызӕгӕн ифтонгад самал кӕныныл. Куыстыты ӕдӕппӕт хайад истой ӕфтӕскин подрядон организаци, кӕцытӕн сӕ фылдӕр сты бынӕттон арӕзтадон фирмӕтӕ. Инвестицион программӕ ӕххӕст кӕныны фӕлгӕтты арӕзтады министрад лӕмбынӕг хъусдард здӕхта цӕрӕн хӕдзӕртты арӕзтадмӕ. Эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд Хъайтарты уынджы кӕрон ног микрорайон, кӕцӕй ис 200 фатеры ӕмӕ иумӕйагӕй сисгӕйӕ та фӕзуат у 11 000 квадратон метры. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цыд медицинон объекты арӕзтадмӕ дӕр. Арӕзт нӕм цӕуы гуырӕн хӕдзар ӕмӕ рӕуджыты низы диспансер. 2008 азы эксплуатацимӕ лӕвӕрд чи ӕрцыд, уыдонӕй иуыл стырдӕр объект ссис паддзахадон драмон театры бӕстыхай. Ӕмгъуыдӕй раздӕр ма арӕзт фӕцис ӕмӕ тагъд рӕстӕджы нӕ горӕты вокзалгӕрон фӕзуаты эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн сывӕллӕтты цӕхӕрадон. Арӕзтадон куыстытӕ конд ӕрцыдысты медикон-социалон центры дӕр, кӕцы ис 25 бынаты. Ленингоры поселочы та ног скъола арӕзт ӕрцыд 132 ахуыргӕнинагӕн. Афтӕ ма поселочы ивд ӕрцыдысты зӕххы быны коммуникацитӕ. Доны ӕмӕ канализацийы хызӕгтӕм баиу ӕрцыдысты 500 хӕдзары бӕрц. Дарддӕр куыст цӕуы поселочы уынгты хӕрзарӕзтадыл ӕмӕ сӕ фӕуыдзысты ацы аз. Арӕзт ма фӕуыдзӕн уазӕгдон Ирыстон дӕр. Зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ 2008 азы саразинаг объекттӕ се ппӕт дӕр арӕзт кӕй фесты рӕстӕгыл ӕмӕ хардз кӕй ӕрцыдысты инвестицион программӕйӕн рахицӕнгонд ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Около 600 миллионов рублей мы из остатков тоже освоили. Это были работы, которые физически проводились и тоже принимались заказчиком. И с учетом этого у нас общее освоение и текущие программы, и по остаткам составило чуть меньше 2 миллиардов рублей. Бӕрнон куыст ӕххӕст кодтой арӕзтады министрады инспектортӕ дӕр. Уыдон арӕзтцӕуӕг объекты лӕмбынӕг бӕрӕг кодтой куыстыты гъӕд. Рӕстӕгыл иуварс цыдысты ныхдуртӕ ӕмӕ сын бантыст арӕзтӕдтӕ рӕстӕгыл ӕмӕ ӕнӕфауӕй эксплуатацимӕ раттын. Инспекторами строительного контроля осуществлялась работа по проверке качества и организационно-правового порядка строительства и реконструкции жилых, социальных, административных объектов, промышленных зданий и сооружений. В 2018 году по результатам контрольных мероприятий и проверок УКСом было выдано более 70 предписаний об устранении выявленных нарушений и были промониторены мероприятия по устранению этих нарушений. Анализ выявленных нарушений свидетельствует, что строительный контроль за отчетный период повысил активность части надзора за соблюдением подрядными организациями строительных норм и правил и требований законодательства как в подготовительный период, так и в процессе строительства. Арӕзтады министр ӕрдзырдта ацы азы нывӕзты фӕдыл дӕр. Афтӕ Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт ӕрцӕудзӕн 33 объекты. Уыдонӕй 17 сты, ацӕугӕ азы арӕзт чи нӕ фӕцис, уыдон. Куыст ма цӕудзӕн горӕты аст уынджы хӕрзарӕзтадыл дӕр. Улицы Гаглоева, Харебова, от улицы Сталина до улицы Гаглоева, улица Победы, улица Братьев Устаевых, переулок Джуева, улица Рутена Гаглоева, улица Лермонтова, улица Гафеза. В общей сложности предполагается проложить более 7 километров сетей водоснабжения, примерно такое же количество сетей водоотведения, более 8 километров газовых сетей и уложить при производстве работ по благоустройству улиц более 36 тысяч квадратных метров асфальтобетонного покрытия и порядка 9 тысяч квадратных метров брусчатки по тротуарам. Ацы аз дӕр приоритетон уыдзӕн цӕрӕн хӕдзӕртты арӕзтад ӕмӕ цалцӕг кӕнын. По программе восстановления и строительства жилья в 2019 году будут проведены работы по завершению строительства жилых домов по улице Братьев Губаевых в городе Цхинвал, где, вы знаете, предполагается закончить возведение двух 75-квартирных домов общей площадью более 9 тысяч квадратных метров, а также строительство двух 18-квартирных жилых домов в районах, это в поселке Знаур и в поселке Джава. Будут проведены работы по строительству и вводу в эксплуатацию нового детского сада по улице Суворова на 160 мест. Куыстыты нывӕзтмӕ ма хаст ӕрцыдысты Фыдыбӕсты хъахъхъӕнджыты номыл мемориалон комплексы ӕмӕ Уанатӕй Цхинвалы донуадзӕны арӕзтӕдтӕ. Будут завершены работы по строительству, начаты и завершены работы по строительству магистрального водовода для обеспечения резервного водоснабжения города Цхинвал протяженностью порядка 16 километров от села Ванат. Благоустройство будет завершено благоустройство трех улиц поселка, двух улиц и площади поселка Леднигор, трех улиц в городе Квайса, а также будут завершены работы по замене ветхих линий электропередач в районах республики. Будет построен полигон твердых бытовых отходов и возведены телевизионные станции для обеспечения уже всего населения республики высококачественным телевизионным сигналом. Хыгъдон доклады ма сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд арӕзтцӕуӕг объектты эксплуатацигӕнӕг организацитӕм раттыны фӕдыл ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документаци бацӕттӕ кӕныны фарстмӕ. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕвӕрццаг аргъ скодта аразджыты куыстӕн. Банысан кодта, уыдон бӕрндзинад республикӕйы размӕцыды хъуыддаджы ӕмӕ сын загъта бузныджы ныхӕстӕ. В этом году нам надо больше освоить, чем в 2018 году. Вы уже отметили, что это больше 2,5 миллиардов. И мы должны успеть, ну, до ноября месяца освоить вот эти средства. Хицауады сӕрдар ма ӕрдзырдта 2021 2021 азты Инвестицион программӕ саразыны фарстыл дӕр. Стӕй фыццаградон программӕмӕ цы объекттӕ хъуамӕ хаст ӕрцӕуой, уыдоны фӕдыл. Тедеты Роза, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд Абон. Нырыккон домӕнтӕн дзуапдӕттӕг гуырӕн хӕдзар арӕзт цӕуы Цхинвалы. Уым кусдзысты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хайадтӕ. Арӕзтад куыд цӕуы ӕмӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд кӕд ӕрцӕудзӕн, уый бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Ног, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтта, ахӕм гуырӕн хӕдзары арӕзтад фӕуыдзӕн ӕмгъуыдӕй раздӕр. Арӕзтцӕуӕг бӕстыхай проектмӕ гӕсгӕ хъуамӕ арӕзт фӕуа ацы азы кӕронмӕ. Фӕлӕ аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йӕ сараздзысты раздӕр. Объекты арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кӕны арӕзтадон организаци СТМ Юг ӕмӕ сын ӕнтысы хорз. Ныридӕгӕн уыдон фесты бӕстыхайӕн йе ддаг куыстытӕ. Ӕрывнӕлдтой инженерон хызӕгты арӕзтад ӕмӕ мидӕггагон сӕрдӕн куыстытӕм. В данный момент мы находимся на стадии отделки. Все основные работы, виды работ уже завершены. Это значит, ушли от черновой отделки, сети все уложены. В этом году, в начале этого года приступили к отделке. Частично остаются виды работ по вентиляции, а так все основные работы уже сделаны. Абон нӕм цы гуырӕн хӕдзар ис, уый арӕзт ӕрцыд 1955 азы ӕмӕ дзуапп нал дӕтты санитарон-гигиенон ӕмӕ хосгӕнӕн профилактикон нормӕтӕн. Ног гуырӕн хӕдзар арӕзт цӕуы, раздӕр цӕстыты рынчындон кӕм уыд, уыцы бынаты. Бӕстыхай у цыппаруӕладзыгон, уыдонӕй иу уӕладзыг ис зӕххы бын. Имеет четыре этажа. Это значит подвальная часть. В подвале у нас половина подвала это для персонала, а остальная половина подвала это значит техническая часть. Первый этаж, на первом этаже имеются помещения, это значит родовые палаты, три родовых палат, 2 операционные и диагностические кабинеты. Второй этаж полностью у нас палаты родовые на 30 коек и гинекологические, значит, кабинеты. И, соответственно, это тех этажи, где у нас в основном стоит вентиляция, оборудование под вентиляцию. Бӕстыхайы фӕзуат иумиагӕй сисгӕйӕ у 5300 квадратон метры. Ам уыдзӕн алыхуызон хайадтӕ ӕмӕ сӕ кусдзӕнис 180 адӕймаджы. Гинекологион хайады уыдзӕн дыууын бынаты. Ам ма уыдзӕн сылгоймӕгты консультаци дӕр. Гуырӕн хӕдзары ног бӕстыхай иу у операцион хирургион корпусимӕ ӕмӕ хаст ӕрцыд рынчындонон комплексы иумиаг скондмӕ. В эту программу входит, значит, полная отделка корпуса, полная установка оборудования и, соответственно, полная отделка благоустройства. Стоимость данного объекта составляет 480 миллионов. На данный момент на участке работает 70 человек, которые с каждым днем увеличиваются. 50% это местный контингент и 50% это, значит, включая приезжих, которые специалисты с Москвы, с разных регионов России. Объект арӕзт цӕуы 2010 2019 азты Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Тыбылты Эльвира, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Плиты Иссӕйы уӕнгыл 38 хисӕрмагонд хӕдзарӕн парти Иугонд Ирыстоны тыхтӕ ивд цӕуы ягъыст. Аразджытӕ сӕ куыстмӕ ӕрӕвнӕлдтой знон ӕмӕ уал сын бантыст дзӕвгар бакусын. Хӕдзарӕн ягъыст уыд кӕлӕддзаг уавӕры ӕмӕ къӕвда рӕстӕджы тагъд. Хӕдзары хицӕуттӕ рагӕй хъаст кодтой сӕ уавӕры тыххӕй, фӕлӕ сын хъусдарӕг нӕ уыд. Ныр сын парти Иугонд Ирыстон ӕркаст сӕ фарстмӕ ӕмӕ рӕхджы хӕдзары агъуыст ӕмбӕрзт фӕуыдзӕн. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрикы къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд кусӕгонд ӕмбырд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвӕрттӕн социалон-экономикон ӕмгуысткӕнынады фарстыты фӕдыл. Ӕмбырды ма дзырд цыд 2019 азы бадзырдтӕ реализаци кӕныны фӕдыл, кӕцытӕ бафыст ӕрцыдысты ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бадзырд размӕ кӕныны нысанӕн. Хуссар Ирыстоны скъолайы агъоммӕ ӕмӕ иумиаг ахуырады хызӕгтӕ модернизаци кӕныны фӕдыл нывӕзтмӕ баххӕст кӕнинӕгтӕ бахӕссын, афтӕ ма 2021-2022 азты инвестицион программӕйы дарддӕры сырӕзты фӕдыл. Я думаю, что в эти 2-3 дня плодотворно поработаем над теми проблемами, которые стоят перед нами в плане выполнения соглашений, в плане корректировки, плана модернизации сети дошкольного и общего образования. Хъӕбӕр цардуагон быроны полигоны арӕзтадыл дзырд цыд ӕхсӕнадон палатӕ Тымбыл фынг сорганизаци кодта уым. Йӕ хайадисджытӕ ӕрцыдысты иу хъуыдымӕ, цӕмӕй сӕйраджыдӕр зиан ма хӕсса адӕмы ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕрдзӕн. Уӕрӕхдӕрӕй нӕ радон ӕрмӕджы. Тымбыл фынджы темӕ уыд Цхинвалы районы Иры хъӕуы хъӕбӕр цардуагон быроны полигон арӕзтад. Йӕ хайадисджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, фыццаг къахдзӕфтӕ арӕзт цӕуынц ацы ахсджиаг фарст аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл. Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Пухаты Дмитрий банысан кодта, зӕгъгӕ, арӕзтадон быронмӕ нымайгӕ азы мидӕг ласт ӕрцӕуы 102 000 кубометры цардуагон бырон. Уымӕ гӕсгӕ полигоны арӕзтад фадат ратдзӕн ацы фарст аскъуыддзаг кӕнынӕн. Это проблема не одного года. Это проблема уже, если не соврать, с 1988 года. До 2008 года, давайте согласимся, что было намного труднее выбрать место под полигон. Труднее, ведь надо стимулировать. Прилегающие, это были грузинские села. С 2008 года, я помню, комиссионно выезжал, вот много мест. И на Куду, вот место. Вот самая большая проблема – это у города. Самый большой объем мусора – это у города. Город просит у администрации Цхинвальского района место под полигон. Естественно, они реагируют. Но или города не устраивает это место, или санэпидемстанция, или экологи, или кто-то. Но наконец-то лед тронулся, как Мария Михайловна сказала, и мы пришли к мнению. Есть место, где можно строить хотя бы, ну, хотя бы полигон под, по санитарным нормам. По всем нормам. А что такое камеров по всем нормам. То есть город устраивает чем? Шаговая доступность, она нормальна. То есть тариф не увеличивается. на вывоз мусора. Югосетпотребнадзоры комитеты сӕргълӕууӕг Коцты Марина банысан кодта, зӕгъгӕ, инвестицион программӕйы фӕлгӕтты быроны полигоны арӕзтад райдайдзӕн ацы аз, фӕлӕ иу полигон ацы проблемӕ ӕнӕхъӕнӕй нӕ аскъуыддзаг кӕндзӕн. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, проект дзуапп дӕтты нормӕтӕ ӕмӕ санитарон уагӕвӕрдтӕн. Полигон саразыны фӕстӕ санитарон службӕтӕ сӕ хъус дардзысты, объект эксплуатацигонд куыд цӕудзӕн, уымӕ. То, что касается нашей службы, нам был представлен проект санитарно-защитной зоны, как это должно быть и как они обязуются это выполнять. И мы это изучили проект, и, собственно говоря, данный проект не противоречит санитарным нормам и правилам. Когда уже объект заработает, они нам должны доказать, что мы через инвестпрограмму с Роспотребнадзором сотрудничаем, и мы озадачены, подготавливаем сейчас специалистов. И я думаю, что мы закупим оборудование, которое будут определять тяжелые металлы, пестициды, ядохимикаты, значит, чтобы вот замеры токсических веществ делали в воздухе. Тымбыл фынджы хайадисы ӕрцыдысты иу хъуыдымӕ, зӕгъгӕ, ацы фарстмӕ бацӕуын хъӕуы стыр бӕрндзинадимӕ ӕмӕ бырон полигон саразын хъӕуы афтӕ, цӕмӕй адӕмы ӕнӕниздзинад ӕмӕ налфӕмблай ӕрдзӕн зиан ма хӕсса. Тымбыл фынджы ма ныхас цыд ӕндӕр ахсджиаг фарстытыл дӕр. Тыбылты Эльвира, Оттаты Алена, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕут спортивон цардӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Хуссар Ирыстонаг штангист Кӕсӕбиты Майрӕм ссис ӕвзӕнгты хсӕн Уӕрӕсейы Федерацийы чемпионаты бронзӕйон призер. Ерыстӕ уагъд цыдысты горӕт Старый Осколы. Майрӕм архайдта 49 килограмм вӕзы категорийы. Тренертӕ Кӕсӕбиты Инал, Александр ӕмӕ Наниты Аланы хъомылгӕнинаг фенын кодта 158 килограммы бӕрӕггӕнӕн. Тренер Кӕсӕбиты Александры ныхӕстӕм гӕсгӕ уый райгондӕй баззад Майрӕмы ӕнтыстӕй. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 0. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 8 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.